Mbote mingi bampangi ya ke landa beto na kati ya chaîne na beto patriotique na zina ya Apareco TV. Na kuyantika bansangu na beto ya bubu, beto ke yantika bidina na ba titre. Ya ke yantika bidina na lufwa ya mbuta muntu Etienne Tshisekedi na kati ya Bruxelles. Ne Muanda Nsemi me pesa raison na Monsieur Honoré Ngbanda, yandi me confirmer médiocrité ya classe politique congolaise. Inki kubombanaka na nima ya mubulu ya ke sala Kabila na kati ya Est ya République Démocratique du Congo, na Bas-Congo et puis na kati ya Kasaï? ONG na zina ya Transparency International ke tubila diaka makambu kutala corruption ya nene na kati ya RDC. Beto ta sukisa bidina bansangu na beto na makambu me tala politique ya babwala ya nkaka. Bampangi ya luzolo, mbote mingi na bifulu be ke landa beto. Nzasi me bula na zulu ya kikanda ya politique na zina ya UDPS, kikanda politique nyonso na kati ya République Démocratique du Congo. Mfumu ya UDPS, Monsieur Etienne Tshisekedi wa Mulumba, kufwaka kilumbu ya le 1er février 2017 na Belgique, mingi na kati ya bwala me zabana na zina ya Bruxelles. Kifulu yandi kwisaka kusadisa nitu samu minganga kutala yandi. Ba image ya voyage na yandi na kati ya avion ke songa mbote nde ntangu ya basikaka na kati ya République Démocratique du Congo, Monsieur Etienne Tshisekedi kuvandaka na nitu ya ngolo. Kansi lufwa na yandi na bamvula to ba âge ya 84 ans me surprendre ba Congolais mingi. Et yandi me bika ba famille politique, famille na yandi politique na famille biologique na yandi na mawa mingi. Ntangu nsangu kupesamaka, ba Congolais ya kati ya bwala na ya nganda kuvandaka vraiment na mpila na mpasi mingi, et bo sosaka kuyidika kifulu bo lungu vanda ensemble samu na kudila mbuta muntu Etienne Tshisekedi. Bantu ya kuzolaka kubasika samu na kudila yandi, ya kukwenda na siège ya parti na yandi na zina ya UDPS na Limete, bo kutanaka bidina na bambulumbulu ya muntu ya beto ke bingaka Hippolyte Kanambe, ya me zabana mpi na zina Kabila. Bo sala mubulu kubula bantu, kulwadisa bantu ya mouvement ya UDPS, kaka sambu bo me telema na kati na bwala na bo mosi na kwe dila mfumu ya kimvuka na bo ya UDPS. Bantu mingi mpi me mona mpasi na kati ya lufwa yina. Et mpasi kuvanda kaka ve samu na lufwa ya Monsieur Tshisekedi, mais mpasi na kumona nde na kati ya bwala na bo mosi, bo ke pekisa bo na kudila mpangi na bo. Bampangi, yina kele nyonso ba signe ya ke songa beto nde bwala na beto kele na occupation. Na kilumbu ya jeudi, tension kuvandaka kaka ngolo entre bantu ya UDPS na ba policiers ya Kanambe, to ba policiers ya gouvernement ya occupation na siège ya kimvuka ya UDPS. Na bilumbu me landa lufwa ya Monsieur Etienne Tshisekedi, Monsieur Didier Reynders, yina kele bon ministre belge ya Affaires étrangères, kwendaka kutala nkentu ya mbuta muntu Etienne Tshisekedi, to beto ta binga yandi feu Etienne Tshisekedi, Mama Marthe, samu na kupesa yandi ba condoléances. Ba message mingi kusalamaka na bimvuka mingi. Apareco na nzila ya secrétaire général na yandi, Monsieur Clovis Mbikayi, kupesaka communiqué na kusonga compassion ya Apareco na famille biologique na famille politique ya Monsieur Etienne Tshisekedi. Na kati ya bwala ya Amérique mpi, bamfumu ya mpa ya me kota na kati ya kimfumu kupesaka mpi message ya mawa na ba Congolais. Na Belgique yo vandaka organisé na mpila mosi ya mbote kuluta même na bwala na beto mosi na kati ya République Démocratique du Congo, ba Belge kutulaka pidi na salle mosi samu na 3 jours, samu ba Congolais kukwisa kudila Monsieur Étienne Tshisekedi, e yo vandaki fulu bo tulaka nitu na yandi, samu bantu ya kimvuka ya UDPS na ba ya nkaka na lumingu ya le 5 février kukwisa kudila mpe kutala inki mutindu bo fwete sala matanga ya Monsieur Tshisekedi. Beto ke luta pidi na mpangi na makambu me tala mfumu ya dibundu ya beto ke bingaka Bundu dia Kongo, makambu ya ke pesa mawa. Monsieur Ne Muanda Nsemi, na nsuka me pesa Monsieur Honoré Ngbanda raison, e yandi me confirmer médiocrité ya classe politique congolaise. A ke bumba diaka ve. Yandi soutenaka dialogue, kana be ke zaba diaka, be vila ve bampangi, a soutenaka dialogue na kukangula nzila sambu na muntu ya beto ke binga Hippolyte Kanambe kuvanda to kubikala na pouvoir na bwala na beto. Na kati ya makambu yina, be tala bampangi na beto, bonso kaka muntu mosi me katuka na mpongi, a me telama, a me kwisa kuzabisa bantu Congolais nki be kula Rwandais Hippolyte Kanambe. Monsieur Honoré Ngbanda me dénonçaka depuis ntama médiocrité ya me tala makambu ya ba politiciens congolais. A me tuba yo mbala na mbala, mais bo ke wa ve. Bo kwendaka na nzila ya bo va tuba nde yandi mosi Ne Muanda Nsemi kutuba ya ke nzila ya paix, ya kunata dialogue na Joseph Kabila. Mais ntangu yandi mona nde gouvernement ya Badibanga kusalama, et puis bo pesa yandi poste ya zolaka ve, poste ya vice-premier ministre, yandi baluka, azabisa muntu na yandi ya kuvandaka pene na yandi, to député na yandi, nde buya, samu député na yandi kuvandaka nommé vice-premier ministre, atuba buya poste yina bo me pesa nge. E katuka na kati ya gouvernement yina. Kansi député yina kutuba, mu ke katuka na kati ya gouvernement ve, mais mu ke katuka na kati ya parti na nge, to dibundu na nge na zina ya Dibundu dia Kongo. Tala mawa ya ke na kati ya bwala na beto. Ntangu ya mona nde député na yandi kubuya kukatuka, mbala mosi leader ya Bundu dia Kongo, esprit ya ba ancêtres na beto kuvutukila yandi. Asonga yandi nde dialogue kuvandaka piège. Donc ba esprit yina kukotila yandi, bo songa yandi nde dialogue kuvanda piège. Inki ba esprit yina vraiment bampangi, ka be ke landa makambu bien. Inki ba esprit yina, ntangu nge ke kwenda sa nge bwa na dibulu, bo ke zabisa nge ve. Bo zaba nde nzila yina ke ya mbi, bo bika nge nge kwenda. Mais ntangu nge bwa na dibulu, bo kwisa bo zabisa nge nde nzila nge vanda kwenda, yo vanda nzila ya mbi. Bampangi, beno mosi be sosola, beto me kuma wapi na bwala na beto ya Kongo? Beno tala mutindu Ne Muanda Nsemi, bonso na mpongi, a me retrouver mémoire na yandi. Et a ke se souvenir du coup nde Hippolyte Kanambe ke vanda Rwandais. Mais depuis quand a me zaba nde Hippolyte Kanambe ke vanda Congolais ve, mais Rwandais? Bamvula yayi nyonso, kaka na 2007 yayi. Kaka 2007, 17 plutôt. Monsieur Ne Muanda Nsemi me zaba sese pia nde nationalité ya Kanambe yo ke vandaka nationalité rwandaise. Nani kuzabisa yandi nde Hippolyte Kanambe, zina na yandi me pesa nde Kabila, a ke Kabila ve, mais a ke vraiment Hippolyte Kanambe? Nani kusonga yandi? Ba politiciens congolais ke buya kumona vérité en face. Vérité ya ke polele na bo, e kutala yo na meso zole, kutuba nde yayi kele vérité. Bo me buya kubaka ba responsabilité politique ya bwala na beto. Mais beto yufula beto mosi ba Congolais, problème kele inki? Ba politiciens congolais kuzaba nde bitumba ya ke nata kimvuka ya Apareco yo kele bitumba ya mukielika. Bo zaba mpi nde Monsieur Honoré Ngbanda ake nwana sambu na libération ya bwala na beto, la République démocratique du Congo. Bo ke zola kundima ve na meso ya bantu nyonso sambu bo ke sosa kuteka bwala na bambeni na beto. Kana Kanambe kupesaka poste ya vice-premier ministre na Monsieur Ne Muanda Nsemi, ya zola kwisa atubila bantu nde, ba esprit me tubila munu, beno soutenir Kabila. Beno vila ve nde, bamvula me luta zole, Monsieur Ne Muanda Nsemi kulombaka na bantu ya kimvuka ya Bundu dia Kongo na kusoutenir Kanambe. Ebwe bubu ba esprit me vila makambu ya bo tubila yandi ya 2 ans? Ne Muanda Nsemi na ba politiciens ya nkaka kuzaba nde Kanambe kele Rwandais. Bo zaba yo, bo me vila ve. Bo zaba nde bwala na beto kele occupé na ba Rwandais na ba Ougandais. E bampangi na bo na ba mercenaires ya ke na kati ya bwala na beto. Makambu nyonso bo ke sala, ba politiciens congolais kuzaba yo. Mais bo ke sala ba makelele selon ba intérêt na bo, selon makambu me tala divumu na bo. Mingi me baka ba décision ya kusala na ba occupants, na bambeni na beto, e mutindu bo baka décision yina, bo ke buya kundima nde bwala na beto kele occupé. Bonso bantu nyonso me zaba vérité, e Ne Muanda Nsemi ke binga ba Congolais na kukatula imposteur ya kele na zulu ya bwala na beto. Apareco ke binga ba Congolais nyonso na kisalu mosi. Kisalu mosi kaka ya me bikala, beto ke binga yo la résistance. Kima nkaka kele ve, bampangi. Inki ke bumbana na nima ya makelele mavwanga ya Kabila ke sala na est ya République démocratique du Congo, na Bas-Congo e na Kasaï? Na ntangu Ne Muanda Nsemi me telama na mpongi, yandi ke tuba polele makambu ya me tala occupation ya Congo na imposition ya Hippolyte Kanambe. Na côté ya nkaka, dictateur rwandais ke yilama na kutula chaos na kati ya RDC. Bo me zabisa beto nde mavwanga kele ya ngolo na est ya Congo, na Kasaï mpe na Kongo Central. Na est, gouverneur Julien Paluku kutuba nde ba M23 me vutuka diaka na kati ya RDC. Na Kasaï, bitumba contre bantu ya Kamwina Nsapu ke kuma kaka ngolo. Yo ke kwenda toujours bitumba, bilumbu nyonso, yo ke mata kaka kumata. Kongo Central, ba politiciens, ba policiers plutôt, ke nwanisa bantu ya Bundu dia Kongo. E bantu ya Bundu dia Kongo, mutindu be zaba, zina ya dibundu na bo me katuka, to kimvuka na bo, yo me changer, yo me kuma Bundu dia Mayala. Na nyonso ya ke luta, ba image ke songa nde bantu ya bo ke fwa partout na Congo, et même na kati ya Bundu dia Kongo, mais surtout na est ya Congo, kele ba victime ya bambulumbulu ya Kabila, ba simple citoyen congolais civil, yo ke bambulumbulu ve, ba simple citoyen civil ya bantu ya Kanambe ke fwa. Nyonso ya ke songa nde yo kele régime Tutsi ya kele zola kufwa ba Congolais nyonso ya kuzola kutelama sambu na kunwanina bwala na bo. Mutindu Monsieur Honoré Ngbanda, président ya Apareco, ke tubaka ntangu nyonso nde bantu yayi ke sosa kufwa beto, kukula beto, kubaka bantoto na beto, sambu bo vanda na bwala na beto. Inki vraiment Kabila ke zola? Ba analyse ke songa nde Mubulu ya kele luta na kati ya RDC, mingi na Est, na mposo yayi, to na bamposo yayi nyonso me luta, kele makambu Kanambe ke yidika na mpangi na yandi. Bampangi na yandi nyonso ya ba Rwandais, ya ba Ougandais, ba Tutsi en général, bo ke yidika makambu. Beto me mona criminel ya Roger Lumbala, muntu ya M23, ya bo me tula na ntwala, samu ke muntu to nduku, muntu beto ke tubaka ya Tutsi Power. Ya me vutuka malembe nyonso na malembe nyonso na kati ya RDC, bampangi beno tala. Na conférence de presse na yandi ya ngonda ya janvier ya mvula yayi, ya bantu ya me landa, to ya me landa ve, yandi me finga Julien Paluku, ya kele gouverneur ya Kivu. A ke tuba nde Julien Paluku a ke muntu ya a zaba makambu a ke tuba ve. A me bula ntangwa ya M23, e yandi me tuba nde M23 kele diaka ve. Yina makambu Roger Lumbala ke tuba nde M23 kele ve. M23 kele ku-exister diaka ve. Yandi yika diaka nde Kabila zolaka kulosa Julien Paluku na lac to na masa. E yandi fweti losa yandi na lac mutindu a tubaka. Beno wa makambu ya collabo, mutindu beto ke binga ba collabo na zina ya Roger Lumbala. Buzoba ya criminel yayi na zina ya Roger Lumbala kukatukaka na mukanda ya Ignace Gata Mavita. Lettre ya muntu yayi na zina ya Ignace Gata Mavita me basisa Lumbala na polele nyonso. Lettre yina ya monsieur beto ke binga na zina ya Ignace Gata Mavita, ya kele ambassadeur ya RDC na Nations Unies. Mukanda ya me tinda ambassadeur ya RDC na Nations Unies, mpi mukanda ya me tinda ambassadeur ya Suède Olof Skoog, ya kele na ntangu yayi président ya Conseil ya sécurité ya ONU. Donc, mpangi na beto na zina ya Ignace Gata Mavita me tinda mukanda na ambassadeur ya Suède, a me tinda mukanda ya nkaka na ambassadeur ya babwala ya ke tala makambu ya présidence ya ONU, beto me binga pidina Monsieur Olof Skoog. A me tindila mukanda, e na mukanda yina, bampangi, Ignace Gata Mavita ke songa kukota ya M23 na kati ya RDC depuis ngonda ya novembre 2016. E yo me mata mingi, o bo me kota diaka mingi, awa na mois ya décembre ya 2016. Donc, yo ke makambu ya beto ke kusa ve, yo kele makambu même ambassadeur ya RDC na Nations Unies kele confirmer na lettre na yandi a me tindila Monsieur Olof, ya kele président ya Conseil de sécurité na ntangu yayi. Mukanda ya représentant ya Kabila kele na mfunu. Mais mfunu na yo ke kaka ve na kutuba makambu ya M23 ke kota. Mfunu ya nkaka kele nde a ke zola kusonga bantu nde calendrier électoral kulungu vanda na retard. Samu na makambu yayi bo ke na yo, bo fweti nwanisa bambulumbulu ya M23 ya me kota na kati ya bwala na beto. E bo ta justifier yo diaka na kutuba nde beto ke na mbongo ve ya kusala ba élection, samu beto me tula mbongo na kunwanisa bitumba, samu na kumanisa makambu ya M23. Yo ke mawa mingi, bampangi, na kumona ya ke luta na kati ya bwala na beto. Roger ke songa, to Roger Lumbala ke songa nde yandi kele muntu ya régime ya occupation, e muntu ya Kigali na Kanambe. Kisalu na yandi kele ya kudistraire ba Congolais, ntangu yandi ke tuba nde Monsieur Paluku kele muntu ya luvunu. Yo ke samu na kudistraire beto. Mukanda ya Monsieur Gata ke kangula nzila na Kabila na kusala violence contre ba Congolais. Sambu ya ta songa diaka nde a me tula mbongo nyonso samu na bitumba. E bantu yina ya ta fwaka, a ta tuba nde yo kele bantu ya M23 ya ke fwa. Mais beto zaba nde yo ke luvunu. Yo yina Congolais nyonso fweti telama contre complot yayi. E samu na yo, beto me bikala kaka na nzila mosi. Nzila ya soulèvement populaire. Muntu nyonso fweti telama e abaka part na yandi na kati ya bitumba yayi. Bampangi ONG na zina ya Transparency International ke songa diaka musapi na RDC sambu na taux ya corruption ya ngolo ya kele na kati ya bwala na beto. Na bamvula yayi nyonso me luta, régime ya occupation me sala ba viol, ba crime, ba violation ya mpila na mpila ya droits de l'homme ya kuluta mokili mobimba. Beto me wa ntete ve ba crime ya mpila yayi na babwala ya nkaka. Ba rapport ya ke songa corruption ya monde et classement ya babwala kutala mutindu bo ke nwana contre corruption ya kubasikaka mercredi 25 janvier. Na rapport yina, RDC kele 156e sur 177 pays. Yo ke songa inki mutindu corruption me baka oto me luta na ba domaine nyonso na kati ya République Démocratique du Congo. Mais beto zaba nde makambu yayi kulunga kuchanger ve tant que régime ya occupation ke kaka na bwala na beto. Na juin 2015, Joseph Kabila kusalaka, kwendaka kubika plainte. E na plainte na yandi kuvandaka contre corruption, contre blanchissement ya mbongo et finalement contre terrorisme. Yo kutaka mukanda ya kukotaka na parquet na mardi le 23 juin, na nzila ya conseiller spécial ya Kanambe sambu na kugouverner bwala mbote, yina kele pili na Monsieur Luzolo Bambi Lesa. Théâtre yina ya Kanambe kusalaka ya kuporter plainte, bo salaka yo, so vandaka ou bien yo vandaka kaka sambu na kulalisa ba Congolais mpongi diaka. Beno vila ve nde Kabila yandi kuzolaka kusonga nde yandi ke nwana contre corruption na Congo. Yandi mosi kele mfumu ya occupation na Congo. Yina ya ntete, sambu na kubika ba Congolais toujours sous l'occupation, yandi kele na minduki zole. Munduki ya ntete kele kuwisa ba Congolais boma na minduki, na nzala, na makambu ya nkaka. Munduki na yandi ya zole kele corruption. Kuvanda na yandi na ntu ya bwala na beto me zabana na ba révélation. Yo me pesa beto ba révélation ya mingi. Ba rapport ya ba ONG, ba rapport ya ONU, ya ke songa mutindu a ke yiba ba ressources to nkita ya bwala na beto, e a ke signer ba contrat ya luvunu, kuvwamisa ba Congolais ya kele penepene na yandi, ba étrangers na ba compagnie mingi ya mindele na ya ba compagnie ya nkaka ya luvunu ya ba Congolais ke kanguka. A ke vwamisa bo. Mais beto me waka ata kilumbu mosi ve procès kusalama contre yandi to contre bantu na yandi. Ou enquête mosi kusalama kaka ya mpamba, ou bien a vanda sanctionné. Ata kilumbu mosi ve. Kisalu ya muyibi yina kele pesa nzila na ba vautours nyonso, na babwala nyonso bo kele, sambu bo kwisa na kuyiba bima nyonso beto ke na yo na nsi ya ntoto na beto ya République Démocratique du Congo. Beto lunga kutanga makambu ya ke luta, ya me luta dernièrement. Makambu ya Panama Papers. Beto zaba zina ya Katumbi, ya Janet Kabila, Dan Gertler. Bazina na bo kutangamaka. Makambu ya kubasikaka na agence Bloomberg. Makambu yina kusongaka kimvwama na muyibi ya dikanda ya muntu yayi me bingama na zina ya Kabila. Yina nyonso vandaka mutindu bamindele zolaka kulalisa beto mpongi diaka na kutula Kabila tiya. E bo vandaka nwanisa yandi ngolo. Beto me mona bubu tiya yo me fwaka yo. Tiya ke diaka ve. E bitumba ya kuvandaka entre communauté internationale na imposteur rwandais, yo me kota na masa. Preuve na yo kele nde, ba ambassadeurs tatu me présenter na Kabila ba lettre na bo ya créance. Yina kele signe ya ngolo bo me pesa beto na kusonga beto nde Kabila ke kaka mfumu na zulu ya République Démocratique du Congo. Bampangi na munu, bampangi ya luzolo, bwala na beto kele na kati ya occupation, yo me mana ve. Ntangu bambongo kele basika kukwenda na babwala nkaka, ba Congolais ke kaka na mpasi na kukinga démocratie ya bo me prometa bo na bantu mingi na ba politiciens ya ke kina makinu ya divumu. Beto me kuma na ntangu ya kubasika na mpongi yina. Mpongi ya kele fwa ba Congolais. Yayi kele ntangu ya kukota na résistance samu na kulibérer RDC. E libération yina ta salama kaka na nzila ya soulèvement populaire ya ba Congolais nyonso, bifulu nyonso ya beto kele. Bampangi, beto ke luta pidina na makambu me tala politique ya babwala ya nkaka. Ba loi ya mpa ya me signer Monsieur Donald Trump, ya ke nata mubulu kipelekese na kati ya États-Unis e na babwala ya nkaka. Yo me sala kaka 15 jours sambu Donald Trump kusigner ba loi ya mpa. E kana beto landa mbote ba thème ya makambu yina, to ya ba loi yina yandi me signer, yo ke songa beto inki nzila politique ya Monsieur Donald Trump ta nata bwala na yandi e monde entier. Kuyantika na immigration tii na énergie, e kuluta na nzila ya diplomatie, yo ke songa nde candidat Donald Trump kele kaka président Donald Trump. Mutindu yandi mosi kusalaka promesse na bantu na yandi ntangu avanda salaka ba propagande na yandi. Beto tala fioti mutindu ya ke sala. Le 20 janvier, akota na kimfumu. Kaka le 20 janvier yina, akatula loi ya kusignaka Monsieur Obama na zina ya Obamacare. Yo ke samu na kusadisa bantu to ba peuple yina ya nsi na kuvanda na assurance ya santé. Akatula yo. Le 23 janvier, Monsieur Donald Trump kukota na makambu me tala to kukatula makambu me tala avortement. E yandi yantika protection ya bwala na yandi kaka na kilumbu yina. Kukatula nzila ya mpi ya kuvandaka kupesa mbongo na ba ONG mingi ya ke talaka makambu ya in vitro. Akatula mbongo nyonso ya soutien ke kwenda na bo. Yo nataka kutelama ya ngolo ya bankento mingi na kati ya Amérique. Kaka kilumbu yina le 23 janvier, yandi katula kuwakana ya ba Européens na Amérique na makambu me tala libre-échange ya bo kulungu kuteka bima na ba Européens e ba Européens kuteka bima na bo librement. akatula makambu yina nyonso ya kusalamaka. Le 24 janvier, yandi katula makambu me tala environnement, sambu yandi ke ndima ve nde réchauffement climatique kele kima ya mukielika. Mais yandi signer loi kutala makambu ya kulutisa ba tuyau ya pétrole na kati ya bwala na bo. Yina kele makambu Obama kubuyaka sambu atubaka nde, kana bo yantika exploitation ya pétrole, kutula ba pipeline na kuluta na kati ya bwala na bo, yo ta nata diaka réchauffement climatique. Trump kutuba nde bisalu yina ya yandi ke sadisa samu na ba tuyau yina kuluta na pétrole, yo ta vanda, yo ta salama na ba matériaux ya me salama na kati ya Amérique. Donc, a ke zabisa bo nde yo ta créer bisalu mingi samu na ba Américains, et yo ta pesa mpi signe ya kisalu a ke zo sala, ya kele America First. Le 25 janvier, yandi signer mikanda samu na kusala kibaka ya nene entre Mexique na bwala na yandi, États-Unis d'Amérique. Et yandi tuba nde kibaka yina bantu ta futa yo kele gouvernement ya Mexique. Yo pesaka mpasi mingi, et président ya Mexique ya kuzolaka kukwisa na kati ya États-Unis, kuzolaka kukwenda na kati ya États-Unis, ku annuler voyage na yandi na États-Unis. Le 27 janvier, yandi baka diaka décision ya kubuya bantu ya sept pays to babwala nsambwadi ya kele mingi na ba musulmans. Babwala bonso Iran, babwala bonso Soudan, babwala nyonso yina bonso Somalie, ya kele na ba mingi ba musulmans, abuya nde bo kwisa na kati ya États-Unis, et yandi mpi kukulumusa nombre ya ba réfugiés ya fweti kota na kati ya États-Unis. Atuba nde a ke zo protéger États-Unis d'Amérique contre terrorisme na bampasi ya nkaka ya lungu kwisila bo. Mais ya me vila nde 98% ya ba Américains kele na ba ancêtres na bo ya kuvandaka ba immigrés. Na makambo me tala diplomatie, ONU, Haut Commissariat aux réfugiés, France, Allemagne, Canada, ke lomba nde États-Unis kucontinuer na mutindu bo ke yambaka ba immigrés na bwala na bo. Bo kanga nzila ve na ba réfugiés, et ba association ya ke talaka makambo ya droit, plutôt droit civique américain, ke nata makambo yayi déjà na justice, ntangu justice kutadila bo yo, bo ke zola ve nde ba réfugiés kukota diaka ve na bwala na bo. Babwala ya me bwila décision yina ya ke mingi, nti beto ke tubaka nde majorité musulman, bonso Iran, me vutula mpi réponse na kubuya ba Américains kukota na kati ya bwala na bo ya Iran. Irak mpi ke yindula nki mutindu bo fweti pesa réponse na décision ya Monsieur Donald Trump. Mais beno vila ve na bwala yina, babwala yina bonso Irak, yo kele kifulu armée américaine ke sosa mutindu ya kunwanisa mpe kumanisa makambo me tala terrorisme. Et yo lungu vanda mpasi mingi na ba Américains kana décision yayi kucontinuer. Wall Street kuvandaka kumata mingi ntangu Donald Trump kukumaka mfumu ya États-Unis. Mais na ba décision ya me baka, yo me sala nde makambo mingi to ba intérêt ya Wall Street me yantika kubwa depuis a me baka ba décision yina. Mpasi yina me baka mpi bantu ya CAC 40 na ba compagnie mingi ya aviation ya ba Américains. Bo me mona nde ba action na bo me kulumuka environ 6%. Et ba compagnie bonso Delta me kulumuka même jusqu'à 4%. Air France na British Airways mpi ke na mpasi mingi, toujours samu na makambu to ba décision ya me baka Monsieur Donald Trump. Mikanda ya nkaka, bampangi, ya me signer Monsieur Donald Trump kutala ngolo ya armée ya États-Unis d'Amérique. A me lomba bo nde bo natila yandi dans 30 jours mayele to stratégie ya kubwisa Daesh. Na kukanga bansangu na beto, bampangi, beno zaba nde juge mosi me bwisa to me buya makambu ya kusinyaka Monsieur Donald Trump na yina me tala kukota ya ba réfugiés na ya bantu ke katuka na sept pays ya ke mingi ya majorité musulmane. Bayina kukotaka ve ntangu décision yina kubakamaka, bonso juge yina me katuka kubwisa décision yina, bo me kangula nzila samu na bo kukota, en attendant justice américaine kubaka décision na yandi ya nsuka na makambu me tala kukota, to na makambu me tala immigration. Ba résistants congolais, beno ya kele ba résistants ya mukedika, be zaba nde kima me bikala na kusala kele kaka kima mosi: soulèvement populaire. Soulèvement populaire samu na kumanisa occupation na bwala na beto. Bampangi, beto fwete telama bonso muntu mosi. Beto sala part na beto na kati ya makambu me tala libération ya Congo. Yo ta vanda kaka na nzila mosi, nzila ya libération na nima ya Monsieur Honoré Ngbanda, président national ya Apareco, ya ke telemisa bantu sambu na kimfumu ve, mais sambu na kulibérer bwala na beto République Démocratique du Congo na maboko ya bambeni na beto. Yina kuvandaka pidi na bansangu na beto ya Kikongo ya bubu. Bampangi ya me landa beto, be bikala mbote.